Hallelujah! Caan sunglawi, caan dunung, caan ṭha kan serpiaktu Jesuh kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuchun Bawipa thangṭhat awk a rami zumtu nan dihlak kan Bawipa Jesuh min in za kan tlaih hna. Kan Pathian thluachuah ngamdaihnak nih dihlak cungah thar in tlung ko seh. Hallelujah! Kan i lawm, kai lawm tuk hringhran caan ka hmuh ca kai lawm. Kan zapi ṭhu ko hna usih kan i laklawh sual lai. A lungthin ai tet tukmi kan um sual lai ca khan van i laklawh dih cang ca khan van ṭhu ko hna usih law kan ṭhut hnu in Pathian bia ka rel te ko lai ti kha van chim ta ka duh i tuchun hi kan kan pum hruaitu nih a chim cang bantuk khan keimah caan a si lo, keimah ca ruahmi si lo nain caan kan pekmi kan pa damlonak ruang ai rem lo ca keimah ka hung dir i Bawipa khuakhan a si rua tiah ka ruahmi cu kan bulletin kha bulletin ah kan secretary nih biakchawnhnak Bible ca a ṭialmi Bible a bia si lo a cacang te kai chinchiah ko timi kan kuvan thlia to seh. A ṭialmi Bible cacang te kha bulletin ah Bible cacang. Okay. Bulletin cu kan i lak ve ko. Bulletin cu kan i lak ve cio ko e. Kha zeiti si poah ah Pathian remruah si rua tiah ka ruahmi cu kan bulletin tuahtu secretary he tuchun caan hmannak kong zeihmanh kan i chim chawnmi um lo. Asinain tuchun i ka sermon kha mah ba cang bak kha si ti kha van chim ka duh i a pakhatnak hla kan sakmi zong kha kan fale nih an i thimmi kha mah ṭhiamṭhiam si. Cucu Bawipa tuahmi hi zeitik caan poah ah ai tong peng. Pathian nih sunparnak co ko seh. Tuchun caan hi Bawipa ruahmi a si. Tuchun keimah hi ka khong dir ṭhannak zong Bawipa ruahmi a si ti a fiannak cu zei paoh kha van i tong dih. Cucu Pathian kut kut kan ca ai dawh tuknak si ti kha a tawite van chim ta ka duh i Baibal cang hun hi ah ka rel lai. Salm 149 pakhatnak kan rel dingmi Salm 149 Relnak pakhat in pathum tiang kan rel ṭi hna lai. Bawipa cu hlathar in thangṭhat u. A mithiang an i pumnak ah amah cu thangṭhat u. Israel nangmah an ser, an sertu ruangah cun i lawm tuah. Zion mi hna nan siangpahrang ruangah cun i lawm tuah u. Nan lamnak ah khan a min cu thangṭhat u. Amah cu khuang le tingtang in thangṭhat u. Kan pe rih lai. 150. Cang thumnak le cang linak ka peh ṭhan lai. 150, Sam 150. Muko in thangṭhat u, tingtang le thonglawi in thangṭhat u, khuang le lam in thangṭhat u, tingtang le thonglawi in thangṭhat u. Bawipa nih biathiang kan dihlak ca ṭha min thluachuah kan pekpiak ko seh. Pathian sin a thla kan cam ta hna lai. A kan dawbitu kan Pathian Jesuh tuchun caan sunglawimi caan na kan serpiak i nangmah in thangṭha khotu le na sin a lawm bia chimin Hallelujah Bawipa kan duh hermi nangmah sinah chimphuannak caan na kan serpiak ca Bawipa Jesuh na min thangṭha ko seh. Na kan dawtnak ruang kan i lawm, na vel na thluachuah ruang kan lawm, na kan kilvennak ruang na sin a lawm bia kan chim. Tuchun a nangmah kan in thangṭhanak zong kan sin a nangmah na um ca na min thangṭha ko seh. Hallelujah na bia chim ning kan i timi Bawipa Pathian tuchun caan ah Hallelujah Bawipa sam catial tu nih Bawipa cu thangṭhat u tiah kan fial i nangmah thangṭhat ding kan si zia zei ruangah dah kan in thangṭhat lai i zeitik ah dah kan in thangṭhat lai zeitin dah kan in thangṭhat lai timi Bawipa na salpa nih Bawipa Pathian nangmah thangṭhat ding kan si zia kong chim kai tim. Bawipa thangṭhat awk na tlak tluk in Bawipa ka chim thiam lai lo ca nangmah nih ka hmurka leidang nunnak ka nangmah um law a ngaitu vialte thinlung kan ruahnak ka Bawipa hmun ma la law Bawipa nangmah in thangṭhat khotu kan si nang haring ca nangmah hi bia in thluachuah kan pe ko. Kan chan kan program kan nunnak dila na kut chung kan in chan khamtu kan Bawipa Nazareth Jesuh na min thiang chung lawmnak chim in thla kan cam. Amen. Tuchun ah zei ruang ah dah Pathian kan thangṭhat lai timi, zei ruang ah dah Pathian cu kan thangṭhat lai, Zei ruang ah dah tingtang cu kan tum lai? Zei ruang ah dah thonglawi cu kan tum lai? Zei ruang ah dah kan lam lai timi kha tuchun caan ah a tawi tein kan i ruah ṭi ding ah chim ka duhmi si. Pathian nih a kan dawt i April thla speaker kan sawm i zukhem kan nei i April thla dihlak May thla a thawkka tiang zeitluk in a Pathian nih a kan umpi i zeitluk in a thlarau ṭhawnnak lam a kan hruai i kan thangṭhatmi zeitluk in a kan vuai lo zeitluk in a kan i nuam timi cu keimah chim hau lo in nanmah nih nan hmuh i nan tonmi nan temmi cio si. Khrihfabu nih kan hmuh i kan ton i kan temmi si. Nan nunnak ah atu tiang zong khi tlawmpal cu a cawlcang rih lai tiah ruahnak ka nei. Si kho selaw April thla khi khir ṭhan awk ṭha selaw va khir ṭhan ta i van hman ṭhan ta kan duh men lai. Asinain caan kan timi cu a liam cang cu a liam cang i khir awk ṭha lo. Atu tiang kan nun ah ka hlam ṭhan tawn i ka chim lengmang mi mino kan ra si lio ah kan khua aho speaker zong kan sawm lo, aho thawngṭha chimtu zong an tlung lo, aho evangelist zong an tlung lo, Khrihfabu zong nih program an suai lo. Mah ahcun rualo pin USA kan liam takmi kan pu Pu Khuan Hin Reverend Joseph Sauk Pentecost Khrihfabu an ra lut. Tlangval an si lio si. Capo in an saih hna. Nan lo bak hi kan khua in khatalei ralong tlang lei kap ah lungpeng kan kan timi lo pi lo mi ke a vai thup taktak. Cuka lei ah cu zo lo an tuah i zo lo nan tuahnak ah khuachia nih an molh ko hna hi an ti hna le capo in an saih hna. Khrihfabu an hung lut i zeitindah a mak tuk ning cu cu pahnih nih cun revival an hung phorh ciammam i ngol lo in zan 50 reng lo kan i pum. Speaker an um lo, crusade tuahtu zong an um lo, evangelist zong an um lo. Kan i pum top ko. Kan i pum le revival tla le kan thu le caan a za cang ti le kan pastor pa sia duh mang a dir le thongtha kan chim ko. Amah dir lo zong in pakhat a hung dir le a chim ko cuti cun caan program suaimi nei lo bak hin caan kan man kan i nuam tuk hna. Mah kan program a dih cun ba siang kai ka kal i siasa okay kan i kom tuk i Baba siang kai siang kan khar i ka hong tlung cang lai timi caan le ni cu theih cia si Hakha bak ah ar ka dawn. Ka kawi kan ngai tuk le na tlung lai ti ka theih ca ka in dawn ti la Hakha bak ah rak ka dawn. Cu lio cu ke in ni thum bak kan kal cum Hakha kan ni hnih kan kal ah kan rang kan thawn deuh caan a si. Cu ahcun a rak ka don le kawi nan ni nuam maw kei cu baba siang ka va kai le sianginn ah cun sikan tang bak a um si le kai nuam lo hi nang nan nih tan nan nuam maw zei dan nan lo ka kal lai i kha a um ti maw a um ri ko lo maw ka ti le ka koi kha kha cu vawlei ah kan hmu ṭhan ti lai lo vancung lawng kan hmu ṭhan te lai a ka ti. A ka chim lio ahcun keimah nih ka tuaktan ning ah cu aw kha lio kha kan ra i nuam tuk i khati bantukin kan an i nuam khawh ti lo caah a nuamh tuknak kha a langhtermi a si ko tiah ka ruah nain a hnu ah ka van vi fiangmi cu caan a kal deuh le kan ton cangmi thil kan i nuam tukmi thil a sunglawi tukmi thil kan timi ka ngaih tuk kan timi khi zeitik hmanh a kir hnawh ṭhan awk an ṭha ti lo mi kha a thar in a ka hmuhter. Cu i tuchun caan ah hi bia kai timhnak ka, ka thinlung ah ummi cu nizan tihni te a simi caan le nihin i Bawipa kan thangṭhatnak kan hnu zarh i Bawipa kan thangṭhatnak program le sining kha van tuak hman law nang zeitin na ton ve na, na tem ve? Na nunnak ah zeitin na um ve? Khrihfabu kan nunnak ah zeitin na um cio? Kan mino hna ka fale hna nan thinlung ah zeitin na um? Sunday school ka fale hna khem kan nei lio kan tlun ka hrawng April thla chung May thla thawk kai kan caan hmaning le atu ka hrawng kan caan hmaning nangmah nunnak ah zeitin na um ve? Keimah le keimah bia kai hal. Mah lio Jesuh le atu Jesuh ai dang maw? April thla chung na kan umpitu Pathian kha May thla chungah kan umpi ti lo maw? A kan umpi ko ṭung. Zeidah ai dang tuk ne? Keimah le keimah bia kai hal. Keimah tlamtling lo si maw? Aho tlamtling lo dah si? Zei ruangah dah Bawipa kan thangṭhat khawh lo? Timi keimah le keimah bia kai hal i tuchun ah ka chim dingmi bia hin a phi ka chuah. Cucu zeidah si tiah cun Pathian hi thangṭhat ding a si i thangṭhat ding Pathian a si. Kan nu thla ah khan lawm taktak in kan thangṭhat i cu kan thangṭhatnak kha a sunglawi tuk in kan ruahnak a ruang pakhat te ka van chim ta duhmi cu zei dah si tiah cun kanmah kokek sinak le kanmah pumpak lungthin le Khrihfabu lungthin ruahnak kan tuaktanmi lawng in kan thangṭhat lo. Thangṭhat khawhnak a kan petu Thiang Thlarau he kan thangṭhat. Kan Pathian in sunparnak co ko seh. Hallelujah! Kanmah sinak lawng in si loin a kan bawmtu Thiang Thlarau kan lakah a cawlcang i Thiang Thlarau rian a ṭuan caah cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in cu Bawipa kan thangṭhat i kan i nuam tuk i ngol kan siang lo i a nuam tuk in kan thei i a sunglawi tuk in kan theih. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau cawlcanghnak zong cu amah le caan te a cawl. Bethsaida tibual cu a cawl peng lo, a cawl caan te um bantukin Thiang Thlarau rianṭuannak zong zumtu hna nunnak ah ai phuang caan um deuh i ai phuang lo lio caan zong um ve. Sihmanhsehlaw cu lio caan ah zumtu hna nih Pathian kan thangṭhatnak a pungsan i dang hmanh selaw kan Pathian ah kan thinlung, kan Pathian kan duhnak, kan tlaihchannak ai dang awk a si lo. Revival tlun lio i ha lang peng i revival a um lo le cang kai hing tu ting kan ṭhutmi khi a kal nain si lo. Pathian dawtnak kan theih taktak ko le kan biakmi kan Pathian kan in fiang taktak kan pem taktak ko sia cun khat ti khan a si awk a si lo. Ti kha keimah pumpak ka tonmi le keimah ka feeling a si. Nan feeling cio si lo sual ahcun le a hmaan lomi si sual ahcun nanmah zong nih ka theithiam lo Bawipa zong nih ka ngaithiam selaw ti kha bamhai ṭhi van chim ta ka duh. Zei ruangah dah Pathian cu kan thangṭhat awk a si? Pentecost Khrihfabu cawlcanghnak ka kum zeimawzat Pathian rian kan ṭuan i voi tampi kan ha ah a lut pengmi cu tho lam ve ca kan ti hna i kei cu ka piangthar lo si. Thlarau co lo cu zeidah ka lam lai kan ti. Salm caṭialtu nih a sawmmi hna Bawipa cu thangṭhat u, khuang le lam in thangṭhat u tiah a sawmmi hna hi thlarau a comi an si lo. A comi an um ve ko nain Baba cahlun chungah mizapi sinah thlarau pek a si lo. Pathian nih a rian ṭuan ding a thim hleimi lawng thlarau a pek hna i mipi lakah thlarau pek a si lo. Cu thlarau pek a si lomi hna sinah Salm caṭialtu David siangpahrang nih Bawipa cu thangṭhat u, khuang in thangṭhat u, tingtang le thonglawi in thangṭhat u, lamnak in thangṭhat u ti. Bawipa in thangṭha ko seh. Hallelujah! Cucaah cun tu chun caan i fiang hna usih ti ka duhmi cu Bawipa thangṭhat hi a piangtharmi ca lawng si lo. Pathian nih a sermi minung paohpaoh hi amah thangṭhattu ding kan si. Hallelujah! Cucaah cun tu chun caan ah dawtmi le nana van i fiang cang ti song kan duh. Thazang van la ve ti song kan duh. Bawipa thangṭhat hi Bawipa nih a fialmi hna Bawipa nih a kan fialmi amah thangṭhat hi thlarau a kan pek ruang kan thangṭhat ding kha a target a si lo. Thlarau kan kan nei ruangah kan thangṭhatmi cu a si ve ko nain cucu kan thangṭhat khawhnak a ding ca amah nih a kan bawmhmi thazang kan peknak tu si. Kan thangṭhatnak ding a ruang taktak Thlarau a kan pek hlan hrimhrim khan a thangṭhat cang ding an si. Pakhatnak ah zei ruangah dah Bawipa cu kan thangṭhat lai? Samza le 45 cang thumnak le cang linak ah tuchun kan bulletin si. Tuchun kan bulletin ah biakchawnhnak ah a kan ṭial piak i Tuchun caan ah tawite van tenh ka duh. Saherh ngai in man lo ngai bu in kan secretary nih Pathian kan thangṭhatnak ah kan Pathian he kan i pehtlaihnak ding caah a caan le a hmunhma le a sining zoh in Baibal cang kan ṭial piak lengmang sullam nei taktak na ṭial. Hi hnu cun bulletin na lak le cangka in zeidang na zoh hlan ah kan zoh hlan ah mah te kan rel piak ta u. Thla na cam hlan hrim ah khan van rel ta law mah khan na thlacamnak a tenh te. Sullam nei taktak in amah le a caan he ai tlak ning te ṭial lengmang mi si ti kha kan van chim fian ta duh ṭhan. Zeitin a ṭial tiah cun Salm 145 cang thumnak le cang linak ah cun Bawipa cu a liannganmi a si. Fak pin thangṭhat awk a si. A lianngannak cu kan hngalh khawh leng a si. Na, na tuahsernak cu chan khat hnu chan khat thangṭhat a si lai. Thil khuaruahhar na tuahmi cu aupi an si lai. Bawipa nih biathiang chuan ah pe ko seh. Bawipa cu a lianngan tuk hringhran. A lianngan tukmi Pathian a si caah khan na cungah zei bantuk thil tlun ai kun ko. Zei bantuk thil a si zongah Bawipa thangṭhat cu fial kan si. Na cungah vanchiatnak a tlung maw? Ngaihchiatnak a tlung maw? Harnak a tlung maw? Thihlonak a tlung maw? Zawfahnak a tlung maw? A tlung ko lai. Vawlei a si caah a tlung lai. Kan hrial kho lai lo. Sihmanhsehlaw cu lio caan ah Bawipa lianngannak cu amah bawn peng si. Hallelujah! Kan Pathian kha nangmah cungah harnak a tlun ruangah khan a der do hrim lo. Keimah cungah fahnak a tlun caah Pathian a der lo, a hme deuh hlei lo. Thangthat a tlaknak, a lianngannak cu amah bawn peng si. Kan Pathian i sunparnak co ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Hla kan sak lengmang. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, dawm le khuari hna nih khin na thil ti kho na kha an langhter tawn. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Kan Pathian in sunparnak co ko seh. Cu tluk in a liannganmi, cu tluk in a sung a sunglawimi, cu tluk in a ṭhawngmi Pathian a biami kan si. Cucaah na cung i thil na duh ning lo ning in thil pakhat a si ruangah khan Bawipa thangṭhat lo in na um maw? Ka um sual maw? Ka nunnak ah tam tuk in thazaang a ka pekmi biafang pakhat te. Dawt Hnem pa he bia kan i ruah voi khat amah thil tuah piak ding um ca amah he bia kan i ruah pa a ka timi cu a zei caan ah cun sia cung lam lam khi ah um ko seh keimah te hna lam cu ka ti caan um e ti mah ti ka van ti lio bak ah ka thinlung ah dak ti a hung chuakmi cu zei caan dah thangṭhatnak na neih rih lai? Hi tluk a liannganmi Pathian na thangṭhat lo ah zei caan dah na neih lai nai thei maw? Tho! Hlan van au la cang tho cang ti bantuk hin ka thinlung a um peng ti. Kan Pathian in sunparnak co ko seh. Hallelujah! Cucu a lianngan tukmi Pathian. A lianngannak na pem i a sunparnak na pem ko si ahcun aw na nunnak a um lo kho si lai lo. Ka nunnak a um lo kho si lai lo. Bawipa a lianngan tuk e timi a lianngannak khan a ruah i nangmah pumpak le keimah pumpak te hna kan cung i thil tein Bawipa kan tah ahcun Bawipa a hme tuk lai cu. Zeitia dah kan si hei ruat hmanh u. Nan pastor pa ka sining kan ruat hmanh u. Nanmah Pentecost Khrihfabu kan sining vialte kan van tuak hmanh u sih. Bawipa kan Pathian, van le vawlei sertu, cungnung bik Pathian, Pathian vialte hna Pathian, Bawi vialte hna Bawi, siangpahrang vialte hna siangpahrang. Cu tluk in a liannganmi keimah nu nih thil ruang i ka ta i Bawipa ka thangṭhat ahcun a hme tuk lai hme cu. Dawtmi le nau hna cucu na tuak bal maw? Zeitin me Bawipa ka thangṭhat ko lai ka lungrei me thei tuk cu. Zeitin ma Bawipa cu ka thangṭhat ko lai ka harsa tuk me cu. Ka tawnmi thil i ruat hme kan ti. Nangmah lawng nan si lo keimah zong ka si ve cu caan tampi ah. Asinain dawtmi u le nau hna tuak hmanh keimah te hi ka tholung le cangcel bantuk men a simi. Vawlei pumpaluk cu chim hlah u. Kawlram pumpaluk cu chim hlah u. Kawlram pumpaluk a Laitlang khi va tuak ko a hme te. Laitlang cu chim la Thantlang peng khi va tuak a hme tuk rih. Thantlang peng ah Khabung peng khi va tuak man a hme tuk chinchin. Cu ah cu Khabung khi va tuak ko a hme. A deh de kham han a tluk lo. Cu hman ah cun ko a hme bik a si cu aw. Cu pa ka sinak in Pathian kha ka ta ahcun ka Pathian a hme tuk lai hme cu. Cucu atu ka tan atu kar hrawng ka tonmi nih a ka ruahter. Dawtmi le nau hna, na Pathian zeitluk dah a ngan? Ka Pathian i ka nunnak ah zeitluk dah a ngan? Nifatin te ka tonmi in lawng in maw Pathian a lianngannak hi ka ta peng. Dawtmi le nau ka fanu ka pa hna ca kan duh hna. Bawipa Pathian a lianngan tuk tiah how great thou art kan ti lengmang mi kan Pathian hi na nunnak ah zeitluk dah a lianngan? Kan nunnak ah zeitluk in a lianngan. Keimah i ka tonmi tein ka tah lengmang ah hin ko Pathian i hme tung ka chiah ton le ka thangṭhat khawh ton lo cu. Ka Facebook page ah a ka friend mi nan um ahcun ka share mi nan hmuh lai. Mizo holh in an lehmi. Mr. Friend, Pathian vel ngeitu a ṭhawngmi Pathian nih hin amah a biatu hna cungah hi harnak hi a tlunter ko maw? Fahnak cu a pe ko hna maw? Zia cucu Bawipa nih cun a sian, zia khampiak kho hna lo maw? Tiah pakhat nu nih thawngṭha chim cuahmah lio bia hal. Friend nih a lehmi cu ṭhawnnak ka hal i in khawhnak ah ka pek. Fimnak ka hal i ka phi sin khawh dingmi piahtana a ka pek. Hallelujah. Hallelujah. Cucu dakaw Bawipa nih ka thlacamnak a ka lehnak si cu. A lianngan tuk cu te amah cu keimah tuang ah cun keimah te cu hme tuk me ka hme tuk me cu ti. Cucaah cun cucu sharing ka tuai ka duh tuk thazaang a ka pek tuk. Cucaah tu chun caan ah zei ruang ah dah Pathian kan thangṭhat lai? Zei ruang dah kan lam lai? Hallelujah! A lianngan tukmi Pathian a neimi kan si ca kan lam ding si. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun tu chun caan ah sawm kan duh hna. Pentecost Khrihfabu vialte sawm kan duh hna. ZUPC unau vialte sawm kan duh hna. Vawlei cung zumtu vialte sawm kan duh hna. Tu chun caan ah kan dihlak sawm kan duhmi hna cu Bawipa na Pathian a lianngan tukmi thangṭhatnak ah ning ca lam ve. An lunglawmhnak voikhat te an kan hrawm i ṭhitumnak an kan sawm i anmah nupa te an van nei ko an vai nei ko le anmah nupa te in khua an va sa ko lai le anmah nupa te an va um ko lai dingmi ṭhitumnak an tuah hmanh ah pei thi deng kan lam cu si lo mei? A kham si ko lo mei? Mi nupi an ṭhi e he kan va lam cu zeite man kan hrawm lai lo cu. Voi khat te an ṭhi umnak puai an kan dang mi kha si ko a za ko cu aw kha tiang lawng kha si kha kha dong a thi deng kan lam kho cu aw. Asia cun a lian ngan tukmi Pathian. Hallelujah! Van le lei vawlei zeizong vialte a ser i mi lian rel cawk lo arfi hna i su khong lo tin kalnak lam a siam piaktu hna kan Pathian. Bawipa Jesuh min thangṭha ko seh. Cu tluk in a lian ngan tukmi Pathian na neimi kan si caah lam na ningzak hlah seh. Hallelujah. A hnulei ṭhumi pawl kha van lam ve cang u. Kan sawm hna. Hallelujah. Lawmhnak sipai beng tuan hau si. Hallelujah. Thlarau ka co lo me cu kan ti cu ka piang thar lo me cu kan ti. Piang thar mi lam u ti ba cai ṭial lo. Sam catialtu nih a sawmmi hna ah khan thangṭhat ding a sawmmi, lam ding a sawmmi kha a piangtharmi an si lo. Pahnihnak ka kai ṭhial lai. Zei ruang ah dah Pathian cu kan thangṭhat lai? Amah cu a fekmi dawtnak in a kan dawtu si. Hallelujah. A fekmi dawtnak, ai thleng bal lomi dawtnak. Ai thleng bal lomi dawtnak timi zong nih khin a biafang Mirang i an ṭial ning ka duh deuhnak cu a tling tuk rua ka ti. Lai holh in zeitin deuh na ai dawh deuh lai tiah an lehmi a ṭha bik in an reh ko lai nain keimah ka thinlung ka di riam lo. Unfailing love. Unfailing love timi cu a pelh kho hrim lo, a tlolh kho hrim lo, a baumi um lo. Cu dawtnak cu a neitu a si. Amah hrimhrim cu dawtnak a si. Pathian min thangṭha ko seh. Hallelujah! Nangmah cungah harnak a tlun ruang le keimah cungah harnak a tlun ruang le na hlawhtlin lo ka hlawhtlin lo ruangah khan Pathian dawtnak nih a tlolh bia si lo. Hallelujah! Pathian dawtnak a pelh bia si lo. Pathian dawtnak cu a pel kho lo. Pathian dawtnak cu a tlol kho lo. Pathian dawtnak nih a bau kho lo. A chambau bal lomi dawtnak a si. Hallelujah! Jesuh kan Pathian a kan dawtnak hi a chambau bal lo. Bawipa mi thangṭha ko seh. Zeitik hmanh ah chambau bal lomi dawtnak kan a kan dawtu cu amah longlong si. Hallelujah! Cu dawtnak cu na ca ka ca in a za peng. A chambau bal lo. A si kun ne ah zei ruang na harnak kan ton. A si kun ne ah zei ruang na kan ngaih a chiat. A si kun ne ah zei ruang na kan zatlak. Vawlei a si ca si. Zatlak lo in um peng usih law Pathian kan herh kan thei lai lo aw. Harnak um hlah selaw vanram hi zei ruang hme kan ngaih lai? Harnak um car dawkaw vanram kan ngeih cu. Pathian dawtnak na cungah a van i langh dang hi a zeimaw can ruah thiam a har tuk tawn caah Pathian a kan dawtnak ani cu ai thleng bal lomi a pel kho lomi a rawk kho lomi a tlol kho lomi dawtnak Pathian a si caah kan thangṭhat peng awk a si. Na cungah zei bantuk thil tlun ai kun kaw Bawipa dawtnak kha ma lio khan na cungah a pelh hrim lo ti kha kan cungah Bawipa dawtnak a pelh caah si lo ti kha i fiang hna usih ti song kan duh hna. Ka ser ṭhan a zohmi nan um ahcun Voikhat cu khual tlawng an um. Tingbaw ngan pin khual an tlawng. Rualo pin thlichia fak tuk in an tong le an tingbaw rili tang a pil an thi dih. Pa pakhat te lawng amah lawng bak a luat. An pilnak kha uh, khi ti rilipi chung uh, island pakhat pawng ah a si. A, a van chuak le cuka cun rili fonghlei cungah a chuak i khoika hmanh kalnak um lo. Cu ahcun amah tein thlam ai sak i maka cungah maka chung i a ummi thingthei te kha a ei i cuka cun a nung. Lai Pathian nih minung sinah fimnak a pekmi in zeidah lung le lung a den i mei a tik khawh. Mah ti cun mei a kau i nga a tlaih khawhmi te hna kha a ei, thingthei a hmuh khawhmi hna kha a ei i caan zeimawzat a kal cang. Cu pa cu. A um le zan kha cu miku thaw tein thu hluahmah te ai hngilh lio caan ah rualo pin a lum tukmi feeling a van neih le ai zei ruang dah singa ma cu a ka lum tuk e a van ti le a van i hlau bak cu a thlam cu mei nih kangh cuahmah ko. rianrang in a chuak le a kal i these cung bak ah khok ai bil. A thlacam mi cu ka Pathian na cungah hin zei ṭhatlonak ko dah ka tuah le zei sualnak ko dah ka tuah i zei tluk sual ko dah ka si hi tluk riamruam in ka cungah harnak na tlunter hi. Rili chungah kan tingbaw na pilter i mi a dang vialte na thah dih na ka nunter na in ka nak na ka nei lo in hika island ah na ka chiah tak keimah long ka nupi le ka fale le ka chungkhar he chawnhnak le tonnak zong ka nei kho lo. Cu ahcun ka hika i ka ti khawhnak tein thlam kai sak le ka thih lo nak hnga ding ca kai dor. Cu kai dornak thlan nei kha thlam nei chun te zong cu atu mei na kangter i zei riamruam dah na cungah ṭhalonak ka tuah? Bawipa sinah ngoi ngoi thlak bak in a ṭap la a ai, a complain. Zei aw hmanh a thei lo. Zan ah a it. Zan khua dei hlan si le mah tete cun these cung te ah cun a zau ṭhan le zingka khua van dei le cangka in a tho. Khua van dei le cangka le a tho le tlawmpal bak ah tingbawng ngan taktak ah ra a ra a pong lei ah. Tingbawng ngan taktak a ra le a zoh le a lau tuk. Cu ahcun a va tlik hnawh. Tikam lei ah a va tlik hnawh le captain par a ṭum. Captain, how could you come here? Captain pa zeitin hika na rak khawh? How do you know I'm here? Zeitin hika ka um hi na theih? Captain pa bia hal. Captain pa nih a timi cu nangmah kan in hmuh khawh nak ding ca hin lam tampi kan in kawl nain hmuhnak lam kan nei lo. Asinain zahan zan ah khan hika meiceu nganpi kan van hmuh le aw a tlaumi pa kan hmuh lomi pa nih hin kan hmuh khawhnak a ding ca mei in pe a kan kawh ko hi, khika khin pe um ko hi kan ti le a dei le cangka nangmah hmuh awk ah kan ra. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Zan ah thlam a kan lio ah khan cun aw mi pa cu Bawipa sin a complain a kai. Bawipa na cungah hin zei ṭhalonak ko na ka tuah i zeitluk in na ka zeitluk ko in na ka sual, hi ṭhalonak vialte, hi harnak vialte ka cungah na tlunter tiah Bawipa sin a complain a kai. Asinain Bawipa sin a complain kainak cu Bawipa nih a khamhnak lam a si. Bawipa nih a cungah ṭhatnak a vil, a dawtnak a ngan tukmi a langhternak lam a ra si ai. Bawipa min thangṭha ko seh. Mah i clip tawite a tuahtu nih nih a tangah comment a van pekmi cu unau dawtmi hna, na tonmi harnak a ngan tuk sual maw? Na tonmi thil na ca na phurmi na thil na ca rit tuk sual maw? Cu lio caan ahcun awl tukin na Pathian sinah vuivai hlah law na Pathian chiatser hlah mu. Bawipa nih an dawt tuk caah nangmah ca i na luatnak lam ca a fialmi a si kho ko dakaw ti kha philh lai ci aw tiah a tang a chia chia. Kan Pathian i sunparnak co ko seh. Hallelujah. A dawtnak zeiti hmanh ai thleng lo. Never fail. A tlolh bal hrim lo. Amah cu dawtnak a si. Baibal carel ding tampi um. Samza le paruk cang khatnak, chanrelnak pakhatnak 16 34, chanrelnak pahnihnak hlei panga hlei thum ah van rel chap te usilaw, ka caan lakmi a sau pah cang ca khan ka van lut ti lai lo. A pathumnak ah zeiruang dah Bawipa cu kan thangṭhat lai? Amah cu a ṭha tukmi Pathian a si. Hallelujah! Hallelujah! A ṭha tukmi Pathian a si. Kan sualnak chim cawk lo a kan hmuhpiak ko nain i hmuhter loin cuka chungte a pelte samfa tia kan thil ṭha tuahmi kha a kan cawipiaktu Pathian. Hallelujah! Hallelujah! Tuanbia kan chim lengmang, an chim lengmang nan theih lai. Voikhat cu ah mah mi nu hi ca a relmi hi a a cipciar taktak in a rel lai he tiah ka ruah. Sermon a ngaihmi zong a ngaih sawh lomi minu si lai tiah ka ruahmi cu Muko magazine ah khin theology biahalnak timi an tenh tawn. Cu ah minu nih a halmi bia cu Reverend Dr. Thang Ung Ling khi a leh tawntu si. Siapa bia pakhat te hal kan duh. Jesuh le zultu khual an tlon lio i Jesuh nih uico ho a varmi te a thangṭhatnak kha khoika Bible cang le khoika commentary ah dah a um tiah a hal. Mah cu Dr. Ngun Lin nih a lehmi cu Jesuh le zultu vawlei cung an tlonlennak tuanbia ṭialmi cauk ah a um i asinain Bible ca a um lo, commentary a um lo. Mah banabia kha Bible ca chungah khumhmi chungah ai telmi si loin an tuanbia an tlonlennak tuanbia dang ṭialmi cauk chungah a ummi tu si ti kha a lehnak si. Ka van chim lai ca khan butuṭa ca ka van ten chimi si selaw kan Pathian cu a ṭha tuk hringhran i na cung ka cungah na, na, nangmah le keimah sinak in kan tlin lonak kan tlak lonak kan chambaunak rel cawk lo a simi vialte a kan hmuhpiak hmuhpiak lo in a hmuh ko nain a hmai a fiang hiarhiar tein a nung dih ko nain piang hiarhiar tein a nung ko nain hmuh loin thil pakhat te a lung a duhmi na tuahmi te kha a kan charpiak tawntu kan Pathian a si. Mawhchiat chih lengmang a hmang lo a ti. Cu dawtnak kong cu lungthin van langhternak ding ca James nih a van char i zeitin a ti tiah cun Moses ruak le ruak kha Michael le Lucifer nih an i chuh an i cuh lio ah khan Michael nih Pathian ralkapbu bawipa ngan bik Michael nih Lucifer kha nehsawh in a ti lo. A ṭhawnnak pakhat hmanh a langhter lo a ti. A timi cu Bawipa nih an sik ti lawng a hman e a ti. Cucu Pathian lungthin a si. A dawtnak a ngan tukmi, a feel tukmi a dawtnak ruangah a fale kan ṭhatlonak hmuh ding tampi um, sik awk tlak tampi kan nei, mawhchiat ding tam tuk kan nei ko lio zongah mawhchiat lo te le sik lo tein kan ṭhatnak lei tu i a kan hruai zungzaltu dawtu Pathian a ṭha tukmi si ruangah khan Bawipa a lawmh peng ding kan si, a thangṭhat peng ding kan si. A donghnak ah kan Pathian cu zumh awk a tlak peng. Hallelujah! Zumh awk tlak Pathian a si. Salm 117 cang khatnak le cang hnihnak. Rang deuh in Bible ca ka van rel lai. 117. Miphun vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Mi vialte hna amah cu thangṭhat u. A kan dawtnak fek cu a ṭhawng i zumh awk tlak a sinak cu zungzal in a hmun. Zumh awk tlak a sinak cu zungzal in a hmun. Kan Pathian i zumh tlak Pathian a si. Nangmah le keimah cu atu le tu le le kan i thleng, zumh awk kan tlak lo nain kan Pathian cu zumh awk tlak a sinak cu chan vialte tiang a hmun zungzal a si. Ṭahnak hla pathum 22 ah le 23 ah Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. A zaangfahnak zong a cat lai lo. Zingfa tein a thar lengmang. Hallelujah! Zingfa tein a thar lengmang. Zumhtlak a sinak cu nak cu a lianngan hringhran. Zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran. Zumh awk tlak, rin awk tlak kan um lo ee timi Thlophuahtu nih a kan phuahpiak kan sak lengmang. Vawlei cungah zumhtlak kan timi hna zong a donghnak taktak a dongh maro tiangah an zumhtlak lonak a lang tawn. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi zumhtlak Pathian a si. Cu ruangah cun kan Pathian hi thangṭhat ding kan si. Cucaah Pentecost Khrihfabu hna thlarau rianṭuannak a co a pawmmi kan si, thlarau rianṭuannak a uarmi kan si, revival a uarmi kan si. A ṭha tuk revival Pathian thlarau umpinak, Pathian thlarau cawlcanghnak kan uarmi a ṭha tuk. Cucu zei ruangah Pathian kha lungthin takte le lungthin dihlak in kan thangṭhat khawhnak ding ca amah kan Pathian lila nih thangṭhatnak nun a kan bawmtu ding ah a kan thlahpiakmi si. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah sawm kan duhmi hna cu Pentecost Khrihfabu kan chambaunak te um. Cucu zei dah si ti ahcun bawmtu thiang thlarau um lo ahcun thangṭhat lo ding ai timmi kan si. Kan lo caan a tampi. Bawmtu thiang thlarau um lo ahcun thangṭhat lo awk a pum lo hmanh a poi lo in a ruah ruah dengmang ding kan thinlung a um. Cucu a si awk a si lo. Thiang Thlarau bawmtu kan lak a cawlcang lo zongah Hallelujah ti na thangṭhat ding kan si. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah Bawipa na lian ngan tuk e. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in na lian ngan ko. Hallelujah Thangṭhat awk tlak Pathian. Zum awk tlak Pathian. Bochan tlak Pathian. A ṭha tukmi Pathian. A pelh bal lomi dawtnak Pathian a si. Zumh tlak a sinak cu chan vialte tiang a hmunmi Pathian a si caah kan thangṭhat peng hna lai. Kan lam hna lai. Hallelujah! Nan ti tawnmi ka theimi pakhat te kan chim rih hna lai. Lam hna i dawh cu nan ti cu lam hna i sawm ding si lo nan ti. Pathian thangṭhatnak i lam kan in sawmmi hna cu aw a pum dihlak cang kan la sawng hman rak kan pe u. A sunglawi tukmi dawh kan in sawm hna cu aw. Siabawi nih an dawh hna khan nan hmai chia hlah u. Zan lei ah la phak ti dang u. Zei ruangah a sunglawi tukmi pe an sawm hna cu. Hallelujah! Lian nganmi Pathian thangṭhat awk an sawm hna cu. Zumtlak a simi Pathian thangṭhat ding dawh an sawm hna cu. Cucaah cun zudin phekah hman pe an i sawm cu. Cungnung bi Pathian thangṭhat cu i sawm ding bak si. Kan ban zong i rawt ko hna usih. Hallelujah! Tuchun caan ah thangṭhat awk a tlakmi Pathian hi nang na nunnak nih zeitindah tem ve? Bawmtu thlarau um lawng ah na thangṭhat lai. Bawmtu thlarau um lawng ma kan thangṭhat lai. Revival um lawng ma Pathian kan thangṭhat lai. Pentecost Khrihfabu a thar in kan i hrim hna usih law Bawipa thlarau nih a kan len lo zongah thangṭhat hna usih. Bawipa thlarau nih a kan len lo zongah lam ko hna usih. Hallelujah! Cucu Bawipa bia nih a kan fialmi si. Bawipa cu thangṭhat u. Tingtang le thonglawi le khuang le lam in thangṭhat u. Bawipa cu thangṭhat u. Thil nung vialte a tang ah a pe lo cu thil nung vialte nih Bawipa cu thangṭhat hna seh ti nangmah le keimah lawng chim lo. A lam kho lomi thingkung tiang dawh thangṭhat a fial cu saram tiang dawh thangṭhat a fial cu nangmah le keimah chinchin cu thangṭhat tuk ding kan si ti kha tuchun caan ah Pathian bia kan dihlak ca thazaang pek ka duh mi si selaw kan dihlak ca kan Bawipa Jesuh nih ṭha bik thluachuah kan pe piak ko seh.